awak yang tu lah. Jangan lupa subscribe channel kita. Tanda sokongan. Terima kasih. Hai, Assalamualaikum. Jom kita revise sambil berehat. Sambil berehat pun kita boleh belajar tahu dengan tengok handphone. Apa tunggu lagi? Jom kita mula. Hai semua, apa khabar? So, kita kembali lagi dan kita akan sambung berkaitan dengan chapter 10. Dan kali ini kita akan lihat berkaitan dengan standing wave. So, apa itu standing wave? So, nama lain dia adalah stationary wave. Dan kita perlu tahu that standing wave is wave profile that do not move or advance. Dan standing wave ini, jika kita lihat, kita boleh nampak yang the wave profile of the standing wave is does not moving. Contoh seperti gambar ini, kita ada standing wave in a string. So, based on this diagram, we can see here that the wave profile do not move or advance. Tapi jangan lupa ya, that the individual points on a string ataupun kita kata particle on a string oscillates up and down, but the wave itself does not travel. Okay? And another point about standing wave is no energy is transferred from one end of the medium to the other end. And the last point about standing wave, and this is very important, that standing wave is produced by two waves which are traveling in opposite direction and have the same amplitude, frequency, wavelength, and speed, and they are superimposed ataupun kita kata these two waves that traveling in opposite direction and have the same amplitude, frequency, and speed are interfere. And based on this diagram, we can see here that there are two progressive wave that traveling in opposite direction. Kita ada wave berwarna merah, that is incident wave yang bergerak ke arah kanan, dan kita ada wave yang berwarna biru that moving to the left, di mana wave yang berwarna biru itu merupakan reflected wave. Jadi bila incident wave and the reflected wave is superimposed, so ia boleh menghasilkan standing wave seperti yang ditunjukkan dalam rajah ini. Okay? Dan daripada rajah ini kita boleh lihat when the two progressive wave superimpose, so akan terhasil destructive interference or constructive interference. So when destructive interference happen, so means that there is zero displacement. Jadi kita panggil sebagai nodes. Bagaimana pula constructive interference? Okay, so constructive interference happens when we have two maximum amplitude that interfere to each other. So dia akan hasilkan maximum displacement atau kita panggil sebagai antinode seperti yang ditunjukkan dalam rajah ini. So kita boleh lihat dekat sini, okay, this is another antinode. Alright, so we can try to label all the nodes and antinodes. And what happened when the blue and the red wave is interfere to each other? So you can see here when the positive amplitude interfere with the negative amplitude, so the combined wave would be the straight line as shown in the figure. And at this time, we can consider that no constructive interference happen and hanya ada destructive interference sahaja. Dan ianya berlaku sangat cepat. Dan bila kita lihat the profile of the wave that produce, which is a standing wave, kita boleh nampak seolah-olah ianya tidak bergerak. Jadi kalau kita nampak dalam contoh dalam gambar rajah ini, kita boleh lihat that the green color is showing you the incident wave which is propagates to the right, dan wave yang berwarna biru itu pula merupakan reflected wave that is moving to the left. Jadi bila kedua-dua wave ini interfere, ia akan menghasilkan
wave yang berwarna merah. Dan kita boleh lihat dekat sini, wave yang berwarna merah itu merupakan profile of the standing wave. Boleh? Jadi awak boleh bayangkan jika pergerakan wave itu terlalu cepat dan akhirnya kita boleh lihat satu profile of standing wave seperti yang ditunjukkan dalam rajah ini merupakan standing wave that produced in a string. Jadi pattern of the standing wave that produced in the string is actually this pattern yang ditunjukkan dalam graf ini. So at T0 you can see that the standing wave is produced, and at T3 the standing wave also produced. Okay, so kalau pergerakan itu terlalu cepat, akhirnya kita akan nampak the profile of standing wave seperti yang kita lihat dalam standing wave in a string sebentar tadi. Okay, sekarang kita akan proceed pula dekat perkara yang paling penting, how to derive equation of standing wave. So, let's say we have a progressive wave that is travelling to the right, and itu ditunjukkan oleh wave yang berwarna merah di bawah. Alright, so let's say the equation of the travelling wave y1 is given equal to a sin omega t minus kx. So, simbol negatif itu menunjukkan this progressive wave is moving to the right. And then we have another wave which is moving to the left, iaitu reflected wave, and it is shown by the blue color of the wave dalam rajah di bawah. Okay, so let's say the equation of the blue wave and y2 is equal to a sin omega t plus kx. And then when these two progressive waves superimpose, we can write that equation of the standing wave is equal to y1 plus y2. Boleh? Dan sebelum kita tambahkan kedua-dua equation ini, saya nak awak recall semula berkenaan dengan identity trigonometry di mana you belajar dalam mathematics sin A plus B equal to sin A cos B plus minus cos A sin B. Okay, jadi kalau kita ada term sin A plus B, kita boleh expand that equation equal to sin A cos B plus cos A sin B. So, ini adalah derivation of the equation of standing wave, datangnya daripada identity trigonometry ini. Boleh? Jadi, sekarang kita akan cuba substitute equation of y1 and y2. So, when y equal to y1 plus y2, so kita tambahkan equation untuk red wave and blue wave. Jadi, kita perlu expand sin omega t minus kx menjadi sin omega t cos kx minus cos omega t sin kx. Okay, daripada identity trigonometry tadi. So, sekarang kita boleh tengok pada equation ini. So, we can cancel negative cos omega t sin kx dengan positive cos omega t sin kx. So, selepas kita cancel the terms of cos omega t sin kx, so finally we can write the equation of the standing wave y is equal to 2a cos kx sin omega t. Dan berdasarkan equation standing wave ini, kita boleh lihat that the amplitude of the standing wave is equal to 2a. Ingat ya, amplitude of the standing wave ataupun maximum amplitude of standing wave bersamaan dengan 2a, iaitu 2 kali amplitude of the progressive wave y1 ataupun y2 tadi. Sebentar lagi kita akan tengok contoh. Boleh? Jangan terkeliru di mana A adalah amplitude of individual progressive wave, but amplitude of the standing wave must be 2A. Boleh? Okey, sekarang apa kata kita cuba tengok satu contoh. Alright, so let's say two identical wave are travelling towards each other, and soalan suruh kita tulis equation of standing wave that produce. Okay,
So kita ada y1 equal to 3 sin pi t plus pi x and y2 is equal to 3 sin pi t minus pi x. Jadi jom kita tulis equation of standing wave. So kita boleh tulis dulu general equation y equal to 2a cos kx sin omega t. So daripada equation y1 dan y2 kita boleh dapat nilai k, omega dan juga A, iaitu amplitude of individual progressive wave tadi. Boleh. So sekarang jom kita substitute all the values. So y is equal to y1 plus y2. So bila kita tambahkan kedua-dua equation ini, so kita boleh dapat satu equation of the standing wave is equal to 2a. So 2a dekat sini adalah 2 kali 3. 3 adalah amplitude of the individual progressive wave y1 dan y2 tadi. Alright, so 3 kali 2 is equal to 6, di mana nilai 6 itu merupakan nilai amplitude of the standing wave. Okay, so 6 cos kx, so k kita gantikan dengan pi sin omega t, so nilai omega kita gantikan dengan pi. So, jangan lupa unit where y1, y2 and x are in meters and t in seconds. Boleh? Good. So, now let's discuss about explanation for the equation of standing wave. Okay? So, general equation y equal to 2a cos kx sin omega t. So, based on this equation, okay, we already know that 2a ataupun kita boleh tulis sebagai a prime yang menunjukkan itu adalah amplitude of the standing wave. Jadi daripada equation standing wave ini kita boleh tulis 2a as a prime, di mana a prime kita boleh katakan ia merupakan amplitude of the standing wave. So based on equation of the standing wave, so let's take out the terms of a prime cos kx, di mana dengan terms a prime cos kx, we actually can determine the amplitude for any point along the standing wave, ataupun dengan kata lainnya, kita boleh determine the position of nodes and antinodes of the standing wave. Sebentar lagi kita akan tengok satu example. Selain itu, berdasarkan equation standing wave, we can try to take out equation of a prime sin omega t, di mana berdasarkan terms ini, we can actually determine the time for antinodes and nodes will occur in the standing wave. Dekat mana masa ataupun kita dengan kata lain, kita boleh tentukan dekat mana masa antinodes and nodes akan berlaku pada standing wave tersebut. Boleh? So, jom kita mula. Let's say here we are given an equation of standing wave which is y equal to 6 cos pi x sin pi t, di mana nilai 6 ini adalah amplitude of the standing wave, iaitu a prime tadi, which is equal to 6 meter. So, based on this equation, sebelum kita pergi lebih jauh, so what is the equations of the progressive wave? So, based on the standing wave equation, sebelum kita pergi lebih jauh, saya nak tanya awak, what is the equations of the progressive wave? Sekiranya soalan minta awak tuliskan equation of progressive wave, y1 and y2. So, bagaimana untuk kita tulis? Daripada equation standing wave, kita tahu, okay, a prime is actually equal to 2a, iaitu 2 kali amplitude of the individual progressive wave. Sekiranya amplitude of standing wave 6, maknanya amplitude of the progressive wave should be 6 divide 2 and it is equal to 3. Boleh. And daripada equation standing wave, kita nampak nilai k is equal to pi dan nilai omega is equal to pi. Therefore, we can straightly write the equation of the progressive wave is equal to y1 equal to 3 sin
pi t minus pi x. So, ini adalah equation of progressive wave that is travelling to the right. And another equation of y2 should be travel in opposite direction, which is y2 equal to 3 sin pi t plus pi x. Boleh? Jadi pastikan awak tahu bagaimana untuk tulis equation of progressive wave sekiranya soalan bagi awak equation of standing wave. Alright, so now let's continue. So we want to determine the position of node and antinodes in the standing wave. So based on the equation, in order to determine the position of node and antinode, kita tulis equation y in terms of x sahaja. So dia akan jadi y equal to 6 cos pi x. Sebab kita nak lukis graf y against x in order to determine the position of nodes and antinodes. So based on this equation, 6 cos pi x, we already know that the pattern of the graph should be cosine graph with the amplitude of the graph is equal to 6 meter. So sekarang kita boleh kira pula lambda from value of k, where k is equal to 2 pi over lambda and k is equal to pi, therefore lambda is equal to 2 pi over pi. So we can cancel pi dan akhirnya kita boleh dapat nilai lambda is equal to 2 meter. So sekarang kita dah boleh mula construct our graph of y against x. So since the graph is cosine graph, so the graph must start from maximum amplitude. Boleh? So let's sketch the graph. So make sure you label the graph y and x, and we have the unit of y and x axis. Okay, so let's label the amplitude 6 meter and negative 6, and don't forget to label the length of the wavelength. So lambda is equal to 2 meter. Jadi pada graf tengok satu wavelength, satu lambda is equal to 2 meter. So pastikan kita labelkan dekat situ 2. And then since here we have 2 wavelength, so panjang untuk 2 lambda is equal to 4. Boleh? So labelkan baik-baik dekat graf ini. So now we can label the rest of the points. Alright. So 0.5, 1, 1.5, 2, 2.5, 3 and 3.5 and 4. Okay. Jadi sekarang bila graf y against x sudah siap, kita boleh terus labelkan dekat mana node and antinodes. Okay, antinodes adalah maximum displacement, nodes adalah zero displacement. Jadi titik yang berwarna biru ini merupakan position of antinodes. So kita labelkan dulu semua position of antinodes. Boleh. So bila kita dah selesai label semua antinodes, so from the graph tadi, kita dengan mudah boleh tentukan ataupun kita boleh tahu the position of antinodes is at 0 meter, 1 meter, 2 meter, 3 meter and 4 meter. Okay, so bagaimana pula position of nodes? So kita perlu labelkan dulu, okay, position of nodes where the displacement is 0. So kita labelkan semuanya. Kita ada 1, 2, 3 dan 4. Okay. So bila kita dah selesai labelkan semua nodes pada kita punya graph, okay, dengan mudahnya kita boleh tulis that position of nodes in the standing wave is at 0.5 meter, 1.5, 2.5 and 3.5 meter. Okay, cukup sekadar itulah sebabnya kita hanya buat 2 wavelength sahaja tadi. Okay, so now let's proceed to the second part, which is the terms of A prime sin omega t, di mana daripada terms ini we can determine the time for antinodes and nodes will occur in the standing wave. Okay, so let's write the equation first, where y is equal to 6 sin
pi t. Okay, kalau tadi graf sebelum ini untuk menentukan position of nodes and antinodes kita ada graph of pattern cosine. Kali ini kita ada graph of pattern sine graph. Okay, so nanti bila kita lukis, pastikan graf itu adalah bentuk sine graph with amplitude of 6 meter. Boleh? Dan jangan lupa daripada equation 6 sin pi t, nilai pi ini merupakan nilai omega. Okay, so daripada omega kita boleh kira capital T iaitu the period of the oscillation. Okay, so let's substitute omega in equation omega equal to 2 pi over t, and finally you can find t is equal to 2 seconds. Okay, so bila kita dah tahu pattern of graph adalah sine graph, kita dah tahu the amplitude 6 meter, kita dah dapat nilai period 2 seconds, so apa tunggu lagi? Kita dah boleh construct graph y against t in order to determine the time for antinode and nodes will occur. Okay, so let's try. So this is the pattern of sine graph. So the graph start from 0 and then move to the positive amplitude. Make sure you label the y-axis and x-axis correctly. Y against t graph sebab kita nak cari masa. Okay, so the amplitude is positive 6 and negative 6. So jangan lupa seterusnya yang paling penting, kita perlu labelkan masa untuk complete one oscillation ataupun one wavelength is equal to 2 seconds. Okay, so kalau tadi 2 seconds, dekat sini sepatutnya 4 seconds. Okay, and the rest you can label 0.5, 1, 1.5, 2, 2.5, 3, 3.5, and the last one is 4 seconds. Okay, so gambar raja ini hanya untuk 2 wavelength. So tengok pada soalan lah, dia nak 1 wavelength sahaja ke ataupun soalan memang minta 2 wavelength. Alright, so now let's label all the points of antinodes and the position of antinodes pastikan berada pada maximum displacement. Okay, so daripada label ini kita boleh nampak that antinodes occur at t equal to 0.5 seconds, 1.5, 2.5, and 3.5 seconds, and so on. Memandangkan kita hanya lukis 2 wavelength, so kita hanya ada 4 sahaja, okay, nilai ataupun 4 sahaja masa, okay, at which the antinodes occur in the standing wave. Boleh? Alright. And next, let's label about the node's position. Start from 0 here, and then at 1 seconds, okay, and then another node is 2 seconds, and another node is at 3 seconds, and the last nodes for 2 wavelength is 4 seconds. Okay, so we can write the answer that nodes occur at 0, 1, 2, 3, 4 seconds. Okay, so saya rasa itu saja untuk video kali ini. Semoga kita jumpa lagi dalam next video. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bye bye, see you in the next video.